Acu kaham sengke basa lajak tini mahalaya gurilai nya hane na thuma basa mani mokolok se robonjak hingke bai songke ready ni tong angkhan bisa style of khai tong ma tai ko mangkan putung basa jak bobo sungui basa tini guri na hane bayre nazara horsiko asuk ta asuk ko asuk tini mahalaya guri hini gurilai sengbiang sogwi kya angke to saimaya ta ayango thangana hinai hingke olose saimano ayango thangna hinai hingke seng bujaga thangui to norok paithak jora nai tongkha hingke saimana ani video no hingke tabuk ke seng nokol laikha hingke asuk to ongjak nokho kisa andra gundra no ongjak ta tesa tabuk to masing somoi ba haini bagui kisa andra gundra hainui tongo. Thangte no phungbo aima hairokni thangka haibo tini losama hairok suka tamoni hingke angbo wasipano mane mahalaya phunukrogo hingke bike rok bai nokhor jaya hingke agi o waisa simi mahalaya guri kha ani dol rok bai aboni pore omono second time ang je mahalaya mani seng tabuk thangui no tongo mahalaya bo phaimale kisa kwchang haisangui thangka hingke tei panthor hingke tui ko shiyari klaijak hingke tabuk ke motamuti ai no tongkha hingke thangte no chwng pura ai thangka tabuk tikisa pilala. Sokpai kya songbo iko borok to bangmani amsike bangsuka baksa thango baksa phayo. Ashik lama kolongma phailate tabuk ke kubui no jaga o phai sokpai kya hingke side o norong no songboro phai sokpaijak hingka bisrangonjo rail station o se phai sokpaijak hingke song o jaga phainani bo pono planning kwrui se hingke angkhe to saisi maya hingke yang para gana rok no haini kisa nokhora no amtui haini tongmase ulo kumui ni sao hingke yang bisrangonjo rail station phaisungo kisa thangui phailaisio hingke ba phailakya sokpai kya o jaga bo amsike borok bangmani pura bazar haisingui tongso jaga kotor ni bagui hingke ang bo kisa roksajakma haino wngkha fungjara o phaima ba naidi bising borok bwswk bangkha hingke seng emne khe thik time o no phai sokpaikha hingke train bo phainani somoi no wngui tongkha hingke tabuk ke seng yang saka phaisikgo phaijak bani bwchwla bo tongma ba cherai no yang saka tui phunuksuya hinui hingke yang ukulog wngkha nahari ko mo ani hero number 1. Hello guys, burw. Tabuk ke train phaikya. Naibele kulai tabuk ke nokol laikha mane terek khe no thangnaisina hinai hingke bui to kwbangma no tongkho hingke seng to lama hakchalma phaijak hingke ba dati nogo thana nango haini bagui. Himnani suno lama maliya amsike borok bangmani bisingo hingke tabuk ke to nokol laikha hingke o jaga o bazar bo choli tongo hingke haini bazar o kisa guri yakui no nogo thangsinai hingke tei tiffin bo ma khlainai phungo maijai phaijai ani ako aisugo sablai maijana ba hingke aboni tabuk kisa tiffin rok khai chawui thanai. Lengya tamchana changa no tabuk pari do chana ni pari.
Tipin sokpaikha tabuk diha chawi nagrana mai bo okhui mai ngi tongsuka hingke baini bwsalano hingka hingke momo swrwsio bo hingke tupuri torkre ta chasito hingnai tesa bo momo ke makhang thokjak paidorok ni simio momo dogano nugui bo chana muchungjak mani guri no se muchunglia bo amsike chana muchungjak soka momo ke makhang thokjak hinai hingke ta mai bo okhuma marung soka omono simpano chawi nagranai. Ani rok pai bekha tabung ke nok lai sinai ani tung tabung ke semno ko thang lai sinai sal chu phai thang ka ayang ma singo hanggang ke sungno buni se bara jaga kwbang manai kha tamni kasuk haksalma phaima bere phema bagai tata bye bye bisrang manjo kagu sungno ko thang lai sinai guri baikha je pai jangai tongno pai baikha baika sama bo markhano lenguno ke sokpa khano ko baika salai mani yet khalai suka yet kang nai kha aya oma ay khalai suka na yet saman him simali asuke leng suka markhano ini fungo boda tin ba sama ni matri sipaya khum tabuk tu sotograna lo ba se mai chawan 2000 years later tabuk sang ke fung ni mai chai tung ga yang phaiken kana matri phai ma hayengai thuka ga ba thasimo so ba saw taw koi ta ba jija 11টা বাজিনা নাই tong kha te 5 minute bangki 11টা Pero tuli feminine tong malia mak lai kha roi sake lu tini sino ta mu songka mu fry mu borok ngate akrano alu baike thogri songja satung tungo nokhabo gurumo gwate se peram param klai pekha kintu satung tungjak mia ga uskang rong ni simi amte hema ngi tongmani biang saito wate wa saimia araw hangke to current kare koloman hari kolom te bahai ke chorai tongkha umu kisa kajo fulnya mana ang bahai khana ya hat bagnya paraw tongna musungya mane current markhan disturb khayo gabno khana hangke thangi pasina aguli o te tong mangla kasu tungflawi mia te bo marung suka mia tungfla mani de tini bo sem obostan hare haipeno mia ni se tini asuk tus kolom liya hai ma hai tokhono current kare ni bage jala nguta current tong hangka ba tikisa thanda ke tong maya di bangka nokha kosom wati wana naija khai hunjak tokhono ikmani marung suka no kolom di bahai ngi to o kisibro bo current kare fro simi se muito mano bono current tong phung ka samung so nangya jaga ham joto ani video nai tongnai rongno gatini dibor jora hayo kisa wate wawe rose thanda haing thangsu tamo tamsa ha tamsa dibor jora hayo wate wawe seta kisa sarego thanda haing su amsuke tung flaman tini are monka chapu tamjon chapu bo Angke dolog tini ni bagay sujara nong sinai norok ba hai next vlog o malai siwana ke tini nan vlog no jodi nai hamjak angke like khai di te comment khai sadi tata